gofyn a fydde'r clwb Gwau yn... is being recorded. A fydden ni'n neud noson. A chwarae teg i grew y clwb Gwau sy'n cwrdd yn rhithiol ers Tachwedd yr 1920. Amrywiol, unigolion yn amrywiol. A fydden ni'n neud noson. A chwarae teg i nhw, mae 6 yn nhw heno yn fodlon dod i ddangos bach o'i gwaith nhw. Mae'n amrywiaeth yna, a dyna beth sy'n dda yn aelodaeth yn ymuno. Mae pawb ar rhywbeth i gyfrannu, chi'n gwybod? Os ydych chi'n nofus iawn fel fi, ddim yn siŵr iawn sut i uno scenes a pethau wel. Chi'n gallu holi fyna, chi'n gallu fel ateb neis. A wedyn chi'n holi am batrwn bach, o, mae copio hwnna da fi gan. Ti'n moyn hwnna? Ie, fel yna mae wedi bod a gweud y gwir. So, beth sydd dan ni heno yw cipolwg ar hynna i chi. So, bydden nhw'n cyflwyno, 6 yn nhw'n cyflwyno chi i sleidiau. A wedyn ni byddwn ni'n mynd mewn i grwpiau gwahanol. A'r syniad yw, bydd hynny'n gyfle i chi drafod, i rannu'ch profiadau, os gynnwch chi gwestiwn. Chi'n gwybod, fe ddyle fod yna rhywun aelod o'r criw Gwau yn eich grŵp chi. Okay? So, byddwch yn barod gyda'ch cwestiynau, ac os allwch chi naill ai rhoi nhw yn y lle sgwrsio, neu allwch chi holi nhw yn y grwpiau. Falle bod torri mewn i grwpiau yn beth newydd i lot ohonoch chi. Bydd yna gwestiwn yn dod ato chi, a byddwch chi'n fodlon ymuno a breakout rooms, a byddai'n gobeithio bod chi'n gweud yes. Ond dwi yn ymwybodol, os mae'r we yn gallu fod yn wan, mae'r ymateb yn gallu fod yn wan hefyd. Okay? Iawn, ond bydd ddim eisiau chi symud chi'n deall. Bydd ddim eisiau chi symud un stafell arall bydd e gyd yn gwneud trwy'r we i gyd. Reit, dyma ni i ddechrau i chi. Gewn ni rannu'r sgrin. Gobeithio wneud e weithio, mae geithio ni bach o hiccup. Cna yma. Dyma un peth yna, nath un o'n Irene o Ynys Môn. Mae ddim gyda ni heno, mae eisiau allan yn rhywbeth y Merched y Wawr neu yn y capel neu rhywbeth. Ac beth oedd hwn? Ddath i lawr fe yn y misoedd cyntaf, dweud y gwir. Chi'n gweld y fyna'r bag yna? Yn yr atig, oedd gen i'r bag yma. Fi'n siŵr bod e'n gant o 184 rhywbeth. 18, chi'n gweld yr rhif? Mae 18 fyna. 18 rhywbeth, 95 neu rhywbeth o fe. Oedd bag oedd, amser ni fenywod yn gweithio, neu neud rhywbeth, ni'n amlwg yn gallu neud mwy na un peth ar y tro. A be mae hyn yn brofi yw, oedd belt rhwng canol, a oedd y gwlan yn cael ei gadw fyna, so chi'n lle gwau, a bod y pelen gwlan yn eich poced chi'n mynd fel yna. Yn diwedd dda. A'r gwaith wedi para ac ei hyd yn diwedd. A crossbwyth. Reit, yn gyntaf, ddewn ni... Mae ddim yn symud na. Haf, gewn ni gyntaf. Haf, chi'n cyflwyno beth sydd gyda chi? Reit, na i gychwyn efo'r llun yn y canol. Mae siŵr bod yr rhan fwyaf na chi sydd efo ni heno wedi gweu neu gwnïo, neu grwsio, neu beth bynnag, flodau gobeith. A dyna chydig o'r... helpu pobl difreintiedig a pobl anabl i gymryd rhan yn nid yn unig rygbi, ond chwaraeon. Bydd rhaid i ni... Dewi pawb. Dolwch mlaen eiliad. Ac yn agos i ffil a taim. Wedyn, Adrian. Reit, iawn. Dwi wedi dadfyd o wan, Jen. Reit. Jyst so dweud o'n i'n wrth gwrs, mae'n siŵr am i ddoth filoedd yn dod flodau gobeith i'r fei, a mae'n siŵr bod yr rhan fwyaf na chi wedi gweld yr faner anferthol fi oedd ar y lori yn Steddfod Tregaron. Y bwriad gwreiddiol, wrth gwrs, yn oedd bod ni'n tynnu'r blodau i gyd allan o'ne, ond mae'r plan hwn, y cynllun hwnnw wedi newid wan. Mae'r faner honno mynd i aros fel mai. Dyn ni'n siŵr eto lle fydd hi'n cael i'w harddangos yn y dyfodol, achos mae'n ddigon o blodau ar ôl i allu gwneud baneri llai i'w rhannu i'r byrdau iechyd.
drwy Gymru. A wedyn yr llun ar y dde, fel dyn ni'n sbio, y capiau Mr Urdd, i gwanwyn llynedd i ddathlu canmlwyddiant yr urdd. Mi aru na nifer ohona ni weu y capiau bach yma. Mae hynna fanne sy'n yn y llun, di hynna ddim i gyd wedi cael ei gweu gyda i. Mae hynna'n gen ta 7 neu 8 fanna ni o aelodau Llansannan. A mi eithon ni rhyw fore i'r ysgol a cyflwyno yr wthnos cyn Steddfod yr Urdd, wrth bod Steddfod yr Urdd yn Nimbech yn ymyl yn fan hyn, mi aru ni gyflwyno cap bach bob un i bob un o'r plant. A dyn wrth berthyn i'r clwb gweu yma, neu fynd yn ôl wrach i'r cychwyn, o'n i'n gweu, pan o'n i'n blentyn a mam ddysgu, a mae'n siŵr na dyna di hanes rhan fwyaf na chi. Ac os dwi'n iawn, mae'r gweill sydd gynnau yma i gyd yn rei, oedd gynnau rei mam oedd enw, does gynnau'n com o di prynu dim gweill ar hyd y blynyddoedd. A dyn o'n i'n gweu llawer o ddillad i'm rhant yn hun yn yr 1980. Gweithio wedyn am athrawes am dros 20 mlynedd, a prin nes i weu adeg ynny o gwbl tan 2009, pen oedd y ferch yn disgwyl i'w babi cynta. A wedyn, o berthyn i'r clwb gweu yma, da ni wedi cael cyfle i gymryd rhan mewn nifer o brosiectau ar hyd y 2 blynedd a hanner dwytha yma. Yr un cyntaf oedd y blodau gobeith. Da ni wedyn ar yna ni weu blancedi, hetiau a dillad babis i'n hysbytau lleol. Ar y rhan fwyaf na ni'n neud clychau melyn a glas yn lliwiau'r mudiad. Clychau Nadoligaidd i'w hongian ar goeden. Wedyn, yn ystod llynedd, mi ar yna nifer weu baneri bychin bach i'w gwerthu fatha o brochus bach i godi arian at Wcrain. Ac wrth gwrs, mae baner Wcrain yn union yr un lliwiau a Merched y Fawr yn dydyn. Mae un neu ddwy wedi bod yn gweu beth sy'n cael ei alw'n ddillad fish and chips, ond mi gewch chi hanes yr heini a chwaneg o bethau dyn ni wedi bod yn ei gweu gen aelodau o'r clwb gweu fel dyn ni'n mynd ymlaen yn y noson. Ac ar y chwith, jyst cyn i mi orffen, ar y chwith, dyna rei o'r dillad babis dwi wedi weu yn ystod yr 2-3 blynedd dwytha yma. A dwi'n gobeithio bod hynny yn rhoi rhyw fath o rhyw gefndir pan bo fi'n gweu a rhyw flas o beth dyn ni wedi bod yn neud yn gyffredinol yn y clwb gweu yma. A wedyn, fel, gewch chi wybod mwy, fel mae'r awren nesaf yma'n mynd yn ei blaen. Diolch Haf, ac chi'n gwybod am y capiau wyau pasg nhw, fel yr wyau pasg cyfennog na, chi'n gwybod? Ie. Dwi'n credu bod ni wedi cyfri bod 700 wedi cael ei rhoi i blant. So mae hwnna'n siŵr. Ac wedyn mae Haf wedi prysuro lot yn y 3 mis diwetha yma gyda'i gwau, ac os mae 9 i efeithiad erbyn hyn hefyd. Yndw, ie. Diolch Haf. Diolch yn fawr. Rwy'n ymlaen ers ar Delyth. Delyth? Ti'n rhoi dy mic ymlaen os gweld i'n dda? Rwy'n gweld Delyth? Fi'n gweld Delyth, mae'n trial dad fideo nawr. Oce. Digon amser. Ar y gwylio Delyth, os oes... Fi wedi gwneud. Oce, diolch. A llwyfan i Peter Delyth. Reit, fi newydd iawn i'r clwb gwau yma, wedi cael yn mwliad gyda Jane yn Steddfod i ofyn a nes ni ddod i siarad am y cystogau o'n i wedi gwneud o'n nhw yn yr arddangosfa yn y Steddfod. Felly mae'r rhan fwyaf bobl y clwb gwau yn gwybod yn hanes i o gwau. O'n i'n gweud o 2 chwaer i Myngi yn dod i de da ni bob dydd Sadwrn. Dwi'n un o 10 o blant, ynde?
A wedyn ar ddydd Sadwrn, oedd Aunty Beat a Aunty Aggie yn dod ato ni i gael te. A felly oedd Aunty Beat yn dysgu ni i wai. Ac felly ar hyd y blynyddoedd, dwi wedi gwau llawer iawn. A ryw ddynod, ges i batrwn y clustogau Carthen Caernarfon. A wedi just joio wneud e. A fi'n dal i fod yn wneud nhw bob dydd, rhyw rai bob dydd. A wedyn, chi'n gweld ar yr ochr dde, mae cwtyn golchi llestri a ryw dywel bach yw'r un hefyd. Yn ystod cyfnod clo, oedd gyda fi holl wlân o'n i wedi clirio o tŷ mam. Mae mam dal i fod byw, mae'n 101, ond mae'n mewn cartre erbyn hyn. Felly o'n i wedi cael y wlân, a lot o wlân cotwm yna. Felly nes i ddechrau wneud rhain wedyn. Ond dwi'n gwau lot fawr, lawer gormod. Ten plant yn gweud bod fi'n neud lawer gormod siwr a fod. Ond mae da fi 3 oer, ond maen nhw yn tyfu nawr, ond tra bod nhw'n rai bach, fe nes i lot fawr. A wedyn, anrhegion babis, dwi'n neud a blancedi, pob beth. Ond dwi ddim wedi wneud yr holl bethau gyda'r clwb gwau, achos fel fi'n gweud, dwi'n newydd iawn iddo nhw. Felly dyna'n hanes i. A mae Delyth, diolch Delyth, a mae Delyth hefyd, dwi wedi gwaith tua 4 o'r pwter sy'ch chi dwylo na, erbyn hyn. A mae'n fod, os chi yn y gegin yn brysur yr enghraifft, ac ddim eisiau defnyddio'r glwtyn sy'ch chi llestri, os dylech chi ddim, mae gennych chi glwtyn arbennig sy'ch chi dwylo ar y ffwrn yn barod. Oes. Oes, mae nhw'n handi iawn. Mae un ar y ffwrn da fi bob amser, ynddo? Achos mae fe'n handi iawn, a wedyn bron, mae'n gallu cael ei olchi yn ddyddiol wedyn, yn y de. Bob tro mae rhywun yn rhoi rhywbeth yn y peiriant golchi, mae'n gallu mynd mewn, a dwi ddim yn prynu clwtyn golchi llestri na di byd nawr, dim ond y rhai dwi wedi gwau yn nhw, ynddo? A mae'n dda am rannu patrwmau Delyth. Ond dyn ni ddim yn cael nabod hynna'n gyhoeddus. Gladys? Pritchard? Ydy gyda ni? Mae wedi dod i fewn. Fi'n credu Gladys... Sori, dwi'n gelws ofnadwy o'r clustoga yma. O, dda nhw ddigon o sioe dydyn. Gai jyst dechrau efo, ond ar y gwylod ar y chwith, pedden nes i ddechrau gweu, tona mond rhyw pitn yn Baldwins neu Syrda, ac oedd hwnnw'n 3 neu 4 plai. Ond erbyn hyn, dwi wedi dod ar draws King Cole. A mae yna King Cole Beaches ydy hwn, sef traeth rhan môr. A mae yna rhyw 5 gwahanol, mae yna rhyw beaches yn crin, ond dwi wedi ffansio hwn oherwydd drychwch chi arno fo rwan. Mae o'n debyg i tona môr a'r traeth yn tydi. A rheswm nes i ddewis hwn, Bondi Beach ydi o. A mae nhw'r hynna newydd fynd am Australia. A mi ddariori llun i hun yn sefyll yn Bondi Beach. A mae fi'n dweud fedrai'n gadael hwnna yn y siop efo a gwneud rhywbeth efo fo. A wedyn sôn am beach i ddilyn hefyd. Byddai'n cael rog in Jane, byddai'n siarad gormod. Ond mae rhaid fi ddweud y stori bach ma wrthach chi. Os o'n i'n dweud Morswyn, Craig yr Oesoedd, o'n i'n meddwl am Borthdafach ella. Mi roedd, oedd o'n i'n byw rhyw hanner milltir, neu ges i'n ngeni a magu rhyw hanner milltir o draeth Borthdafach. Hanner milltir ar draws y cia, ond oedd hi dipyn mwy yn mynd rownd ar y lôn. A mi fydda mam a fi yn mynd ar draws y cia, mam efo'i bag a sandwiches wy a diod o ddŵr a gweu yn y bag. A mi o'n mam wrth i'n gweu, bydd hi'n costiwm i fi. Bydd hi'n costiwm a ni'n galw nhw.
be fi'n costiwm 3 plai, a wch chi be fedra i weld o rwan, be. A oedd o'n i swnio'n arni eisiau orffan gwnio'r be fi'n costiwm yma. A mi wrthi ffwl pelt yn gwnio. A mi oedd o'n barod. Un melyn oedd o, wyddwch chi fedra i weld o rwan. A oeddwn ni'n gwybod, tyddwn ni mond rhyw 4 i 5. A be fi'n costiwm cyntaf mwyn fi gael mynd i'r môr yn Porthafach. A mam yn gorffawnio fo, a mi fe reid o'n dano. A dwi'n gwybod rwan yr embaras o'n i'n dynglo. Nes i mi awr i'r môr efo'r be fi'n costiwm gwe yma. Fedrwch chi feddwl beth ar ei ddigwydd do. Mi oedd y straps yn top. A mi oedd rest o'r be fi'n costiwm. Ar ôl bod llawn dŵr, mi oedd o rest yr haid i. A straps o'na o'r sgwydda i lawr i'r ffer. Oedd y rest o beth yn costiwm yn y dŵr ond yr haid i doedd. Ac neu byth anghofio, awch chi be, mae rai bod fi wedi dweud y stori yma wrth rwy'n ar blaen. Achos mi geis i farddoniaeth trwy'r drws sy'n dwrno gan rwy'n o Langefni anas o beth yn costiwm de. Anyway, geis i lyfr hefyd y ddiweddar yma. Efo'r patrwm beth yn costiwm yna, wedyn os oes rwy'n isio fo, mae gen i patrwm beth yn costiwm gweith 3 plai os da chi isio fo. Hen lyfr. Beth bynnag i chi. Uwch chi beno, dwi wedi mynd tro. Fedrai'n deud y gair yma yn iawn. Lentricad neu rhywbeth ydy hwnna. Le da chi'n gweud. 12 pwyth. Mae hwnna ddiddorol dros ben. Mae o dipyn yn ffidlu i wneud. Ond nefodd mae o'n braf i wneud, cofiwch. Dim be fydd hwnna fydd, mae gan fi lot yn mynd i Wod Alaw. Mae yna stori eto, na i ddweud chi rhywbryd eto am Wod Alaw, le dwi'n cael triniaeth. Mae'r rhain i gyd yn mynd am Wod Alaw. Chi gweld rhain, dyma chi y 2 gardigan bach yn y gwylod y fanna. Mae hynna hefyd yn beaches. Mae honna ar y dde yn y gwylod, mae honna'n Bondi Beach. Dyn lliwiau traeth ydy hynna. Ond mae honna nesau iddi hi. Dwi'n meddwl na beaches yn cryf maen nhw'n galw hwnna. Gwahanol rhai. Chi'n cofio, gan i si ddechrau gweud, de. Mi'n strai hun honna chi, tos na neb hynach na fi yna i ni wef yn y criw hynno. Ond ffeddr yn fan ydda ni yn ei galw nhw. Ein batrwm ffeddr yn fan. A wedyn, mae'r rhai, fel dwi'n dweud, mae'r rhai ni gyd yn mynd. Mae yna gôr, sef cor law yn llaw, yn Wod Alaw, yn y Ward Cancer yn Sbyty Gwynedd. Mae nhw'n codi arian. Mae nhw i gyd â gysylltiadau efo cancer. Unau nhw hunan a wedi gwella, neu byrau y teulu nhw wedi bod efo cancer. Mae'n gor go fawr ydyn nhw. A byddwn ni'n cael triniaeth, byddwn ni'n cael bôn marw biopsi, le maen nhw'n drilio mewn i'r hip i gael bôn marw. Mi oedd na nyrs ifanc yn gafel yn llaw ac yn siarad yn hyn a llall. A mae'r peth rhyfedd, da ni'n nabod yr un pobl. A dyma fi'n gofyn i weld, sut ydych chi'n nabod y pobl yma? Mi dda hi trwy'r cor, a dyma fi'n meddwl na cor Mari Pritchard oedd y cor. Ond ebyn ffeindio, cor law yn llaw ydy'r cor yma. Mae o wedi bod, fatha, pen ar hi ddeud wedyn, fel eisiau ffeindio allan na'r cor oedd hwn, a fi'n dweud, mae'r rhaid i fi gefnogi. A wedyn maen nhw'n gwneud raffo, a mae'r arian i gyd yn mynd i'r Ward Cancer yn Fangor, codi arian wedyn. Mae yna lot o flancedi wedi mynd, am hwn. Rhyfaint ydy'r hyn, dwi wedi mwynhau ei gwneud nhw. A dyna ni, dyna cwbl sgen i ddeud, dwi'n iawn, Jen, dwi'n di dweud... Chi'n gret, Gladys. A mae mai fi am ddiheirion, ond i byth yn meddwl bod fi wedi gweithio chi fod yn dawel, mae ddrwg dy fi. Diolch yn fawr i chi, Gladys. Mae Gladys yn dweud, dwi'n mynd llawer. A chi'n gwybod beth, mae siŵr o fod wedi wneud y 2 blanced yna, diwrnod cyn hynny.
Ond mae hi yn ddawn i hwnt y maes crefftiau creadigol, de. Fi eisiau i gweld i gwaith i ddigon yn cystadlaethau Merched y Waw a llefydd eraill. Diolch yn fawr, Gladys. Oeso. Rhianwen, dros y fennau, dyma chi. Wel, follow that ydy hi ar ôl Gladys, ynte. Dwi'n gweud wrth gwrs ydych chi gyd fel ers yn blentyn, ond mi gas i dipyn o draffarth dysgu gweu, achos o'n i'n llaw chwyth, a mam yn llaw dde, yn trio nysgu fi. Erbyn hyn o bosib na fel rhywun llaw chwyth y byddwn ni'n gweu, ond dwi'n gweu yn berffaith rwydd fel person llaw dde, ynte. A dwi'n edrych ar y sgrin, Jen, ac angen Penros Garnedd dwi. Ond peidiwch â poeni, mae yn yr un... Chi'n cael free transfer. Mae yn yr un rhanbars yn dydi. Ydy, Beth bynnag, mae gynna i ddiolch mawr i'r grŵp gweu, achos ewch yn ôl 2 flynedd rwan, ni oedd hi'n gyfnod clon doedd. Wel, o'n i wedi mynd i Llundain i aros at y ferch ym mis Hydref 2019 am bythefnos. Ac wrth gwrs, rhwng hynny a'r Nadolig, mi ddoth hi'n glo mawr am i ath y bythefnos yn 6 mis. Wel, wir i chi, oedd rhaid wneud lot o bethau doedd, oedd rhaid prynu dillad ar holl bethau yna, chymod sgitiau, cot gynnes ar y bethau felly. A pan ddoth hi'n mis Ionawr 2020, 2021 rwan, mi benderfynu bod rhaid i fi wneud rhywbeth ychwanegol. O'n i'n cerdded, o'n i'n darllen, ond o'n eisiau rhywbeth arall i wneud. A mi sylweddolais i trwy darllen mynd i safle Merched y Waw bod na glwb gweu. A dyma ymuno ar clwb gweu, a wir i chi, dyna'r peth gorau un nas i yn y cyfnod yna. Yn gyntaf mi ddaru ail danio gweu yn fy ysgyfaint, os licwch chi. Mi ddario go iawn, mae pawb yn cael cofnodau blino ar wei, ond oedd hwn yn gyfnod dros y tân yn fy moli eto i ddechrau gweu eto. Ac wrth gwrs, mi oedd reswm dros gwneud, achos oedd o'n rhywbeth i mi afal yno i wneud yn ystod y dydd, achos o'n i'n gweu pethau bach yn ystod y dydd a pethau haws gyda'r nos, fel sgwariau ar gyfer plancedi, ond bloda, ac oedd gas gen i weu pethau bach. Ar hyd y blynyddoedd, pethau mawr o'n i'n cael gweu, pethau sgarffiau ar y bethau felly. Llawaeth, mi gas i hefyd trwy'r clwb gweu gyfle i gyfarfod gwahanol bobl, ac oedd hynny'n braf iawn yn ystod y cyfnod cynnar yna pan as i ymuno ar clwb gweu. A'r cais cyntaf oedd i weu Cennin Pedr i'w rhoi yn y ffenest erbyn dydd Gweld Dewi. A dyna di'r llun canol, y Cennin Pedr nas i gweu. Oedden nhw yn y ffenest, nathon ni roed nhw yn y ffenest, ond oedden nhw mewn rhywbeth lawer delach na mwg, ynde. Wedyn, nas i weu hynny, a nas i wneud un yr Cennin Pedr, nas i trio wneud un fel oedden ni wedi cael gen Ferched y Waw, yr un gwyn, dwi'n meddwl, efo'r canol twllach. Wedyn, yn dilyn hynny, mi oedd y cais wrth gwrs am y bloda ar gyfer Tregaron. Wel, o'n i'n meddwl, os y gas gyd i weu bloda, ond wir nas i afel yn ddi, a dyna di y llun sydd ar y dde. Dwi wedi gosod nhw fanno ar gylchoedd. O'n i'n meddwl, maen nhw wedi dod ar y cylchoedd a maen nhw wedi mynd i Ferched y Waw, wrth gwrs. Ond o'n i'n meddwl fydden nhw'n edrych yn ddel am gyfnod byr o amser fel yna ar yr cylchoedd yna. Ac mae'n glycha glas yna, dwi'n hoff iawn o glycha glas. A mae gynnau wrych o gwmpas y tŷ, a mae'n llawn clycha glas yn y Gwanwyn. A wedyn, dyna pan nas i wau hynna, y clycha glas yna. Wedyn, wrth gwrs, da chi wedi clywed am yr hetia yma i Mr Urdd, i ddathlu canmlwyddiant yr Urdd, wrth gwrs. Wel, Nadolig 2019, dwi'n meddwl, nas i gael bocs o Ferrero Rocher yn anrheg
gan ffrind i mi. Ac oedd bob un o'r Ferrero Rocher, bocs o 6 oedd yno, neu 8. A bob un o'r Ferrero Rocher, efo het bach pwdin nadolig. Wel, o'n i'n meddwl, wel, fedrwn ni wneud rhywbeth tebyg i hwn a raddfa mwy. A dyna sydd na si rhyw ddilyn patrwm. Wel, patrwm wrth edrych arno fo, wrth gwrs, i wneud het i'r wyau pasg. Dyna di'r rheina sydd ar y chwith. Ydy'r rhai nathon ni wneud ar gyfer dathlu canlynedd yr urdd wrth gwrs ynte. Felly, cyfuniad bach ydyn ni hynna, ond o'r cychwyn pan os i ymuno ar grŵp, dyna'r math o bethau oedden ni'n neud ar gais. Wrth gwrs, ers hynny, mae rhywun wedi datblygu a wedi gwneud llawer iawn mwy o bethau ar gyfer. Dwi wedi gwneud y pethau bach mae'r gyfer hei sydd yn dementia. Dwi wedi gwneud ysgwariad, wrth gwrs, ar gyfer plancedi. A wedyn nes i gael ffansi gweud bag i fi'n hun, a dwi ar ganol hwnnw rwan, a methu cael handles ydw i. Felly, mae'r bag yn ddi-handl ar hyn o bryd, a mae gen i rhyw floda bach yn addurno fo ac yn y blaen. A peth nesaf dwi eisiau ei weu ydy gweud pel, mae nhw'n deud bod peli yn rhoi bethau mae pobl efo dementia yn ei chael yn rhywbeth i afal yn nhw ac i gwasgu ac yn y blaen. Felly dyna di'r peth nesaf dwi'n meddwl rhaid i weu. A diolch yn fawr i chi, de. Diolch yn fawr, Rhianwen. Rydyn ni'n edrych mlaen i weld y bag yma, ac o'n i bob tro'n gweud, wel, bych chi wedi bod yn gwneud yn Llundain wythnos nesaf yma te, a maent bych chi yma eto. Dwi'n cofio dyna beth oedd y sgwrs i gyd. Ie, oedd e'n lot o gyfnod da. Nesa, ewn ni ymlaen at Shirley, os eith y symud yma. Dwi ddim yn symud yma bob tro. Ops, dyma ni. Shirley? Wel, noswaith dda pawb. Fel ydych chi'n gweld, dwi wedi bod yn hynod o fentrus. Pan da ni'n ymuno yn y grŵp yma, ac mae'n bechod, mae dim ond 6 ohono ni sydd yma heno. Mae yna grŵp mawr wedi bod, a pobl yn mynd mewn ac allan. Anffodus, dwi ddim yn gallu mynd bob wythnos, ond dwi wedi bod yno ers mwy neu lai y dechrau efo'r bloda. Ond da ni'n gofyn, mae rhywun fel arfer Jane yn gofyn, rhaid beth ydych chi'n gweu, da ni'n cael yr atebion, siwmperi a pob fath o bethau. A wedyn mae yna rhywun o'r gogledd yn deud rhywbeth gwirion fel cacena dwi'n gweu. Nawr, y reswm nes i wneud hyn, mae gen i 2 wyres fechan, ac yn ystod y cyfnod clo, pan oedd Nadolig yn dod, fel arfer dwi'n gwneud advent calendar iddyn nhw a pethau gwahanol i mewn, ond wrth gwrs oedd e ddim yn bosib i siopa ac am hir ac oedd i ddim yn hawdd cael patryma. Ac mae un ohonyn nhw wedi dweud, wel, doedd hi ddim eisiau caceni, ond doedd hi Teddy hi eisiau caceni. Felly nes i chwilio am ryw batryma, ac bod gen i darna bach o ddafod ar ôl ers talwm. Felly dyna'r sut ddechreuodd rhain. Nes i ddim tynnu lluniau, dwi'n anobeithiol am tynnu lluniau o bethau dwi'n neud. Sorry. Ond nes i ofyn i'r 2 ferch yng nghyfraith i tynnu lluniau. Wel, mae un yn dod dan y wyres ei hun. A mae'r llall, fel ydych chi'n gweld, mae nhw ar platia bach, tŷ bach hefyd. Ond mae un ohonyn nhw, di hi ddim wir yn chwarae fe nhw, ond mae'r Teddys yn defnyddio nhw weithiau. Ond mae'r llall, pan dwi'n mynd i'r tŷ, a mae'n deud, ydych chi eisiau cacen nain? A dyma beth dwi'n cael, dim cacen go iawn, ond rhywbeth wedi gweu. Ond maen nhw wedi bod yn rhywbeth ddifyr i wneud. Anodd cael y lliwiau iawn weithiau, ac wedi gorfod addasu patryma, achos bod nhw'n lle rhy fawr neu rhy fach. Ond mae'r brechdan ydy'r un yn y canol rhag ofn bod chi ddim yn gwybod beth. Dwi wedi rhoi botwm ar ben y caceni achos bod y plant yn ddigon hen, ond wrth gwrs di hynny ddim yn syniad da bob tro. Mi nes i rhai hefyd efo enwen arnyn nhw, Gwen y Cari, sydd yn
ddigon braf o gael jyst 4 llythyren fel rhyw gacen pen blwydd a bisgedi a mae yna gwahanol bethau wedi bod. Ond mae jyst wedi bod yn rhywbeth bach i wneud. Dwi ddim yn cael llawer o amser i weu yn anffodus ar hyn o bryd. Ond ond mae bod yn aelod o'r clwb wedi bod yn hynod ddiddorol achos bod ni'n siarad am bob fath o bethau. Ac wrth gwrs yn y dechrau oedden ni'n rhannu patryma y blodau hefyd. Achos oedd hi'n anodd weithiau yn doedd i cael patrymau i naill ai bod y siopau ddim yr agor neu bod pawb ddim yn mynd cymaint. Felly mae wedi bod yn hyfryd iawn a dwi'n awgrymu i rai ohonych chi os gennych chi amser i ymuno â ni a gweld llawer gwell gwaith na hwn. Diolch. Sori am hynna. Diolch yn fawr i ti, Shirley, hyfryd. Nithon ni beswadio ddi 4 wythnos yn ôl, wedyn ni, Shirley, ni eisiau ti rannu'r yna. O, allai ddim. Ydy nhw'n pictiwr? Allwch chi ddychmygu plentyn a sawl oedolyn yn cael oriau o foddhad wrth yna. A dyna beth chi'n galw beth yw uwchgylchu, ie? Swn i'n gadw, ie? A bydden nhw'n ddim wneud dim drwg i'r blaned o gwbl. Diolch yn fawr iawn ti, Shirley. Nawr te, ydy Eileen gyda ni? Dwi wedi bod yn chwilio, mae'n methu dod i mewn. Ydy Eileen yna o gwbl? Mae Eileen yn ymuno â ni'n wythnosol o ochrau Doncaster, ie? Os dwi'n cofio'n iawn. Ond dwi'n gwybod, mae e'n cael problemau ar we, a mae'n methu ymuno ar hyn o bryd. Ewn ni mlaen te, ie? Reit, wedyn ni, mae sawl un wedi siarad heno'n barod am waith i elusynau lleol, a mae'n amrywio. Mae rhain, werfelwch chi, mae yna bethau fan hyn at Ukraine, a fi o'n i'n weithgar iawn mis Chwefror llynedd a mis Mawrth. Ac oedd rhain crwsio nhw hefyd, ac oedd rhai wedi codi dros 100 punt. A dwi'n credu mae Felicity da ni heno, un chi ydy'r rhain fyna, dwi'n credu Felicity, ie? O gangen ben y bont gyda ni. Dwi'n ni'n cofio pwy oedd hynna'n iawn, a wedyn ni... Dwi'n siŵr na fi yna, math hynna, Jen, y byd yma i gweld nhw. Dwi'n siŵr na fi yna hynna. A wedyn i'r teddys yma ydy Eileen. Ydy Eileen wedi dod mewn? Dwi'n cofio pwy. A wedyn ni, beth arall mae lot wedi bod yn wneud, a mae Felicity yn cangen ben y bont yr ogon wedi trefnu hyn, ydy wneud blancedi i blant sy'n cael ei geni cyn pryd, neu i famau sydd wedi colli plentyn. I nhw fel cof, chi'n gwybod? Mae hynna'n cael ei wneud o'r hefyd. A wedyn ni, pwy sydd wedi gwaith rhain? Glenys? Gladys? Wel, gai jes sôn, mae ddim yn waith i ydy hwnna, ond hynna ydy'r chip shop babies Siwn Peri sy'n mynd allan i Africa gan ddefnyddio scraps o ddafal sy'n gynnoch chi. Mae'n edrach i mi'r rheswm maen nhw'n galw nhw'n chip shop babies. Mae'r babis bach yma yn cael ei geni, tos gan y rhieni ddim dillad iddyn nhw, a maen nhw'n rapio fyny mewn papur newydd. Mae rai bod gynnu nhw bres i gael papur newydd, ond rhywbeth arall di hynny de. O rapio nhw mewn papur pethau bach. A wedyn mae rhai o'r capeli, dwi'n siŵr bod nhw wrthi Tw Grymru, a maen nhw wrthi Sir Fôn beth bynnag, yn hel y jwmperi bach yma. A dwi wedi llwyddo i berswadio Merched y Wawr y Fali i neidreu dros y gia. A mae'r patrwm mor syml i wneud. Mae o gyd mewn un tamad, a chi'n cychwyn yn y gwylod, gweithio fyny, wneud y llewisia, twch i'r gwddw, wedyn i lawr yr ochr arall, mae o gyd yn un tamad. Ond un o Merched Fali sydd wedi gwneud yr rhain, a nhw'n dechrau, mae yna gapia bach i fynd efo nhw hefyd, mae yna batrwm, jyst rhyw bini bach i chi reid ar y pen. Ond maen nhw mor syml i wneud efo unrhyw ddafal sydd gynnoch chi dros ben. Fysa chi'n holi'r capeli, mae'r geirwan na rei fi yn mynd. Mae o'n deud ar Facebook ar y funud na tydyn nhw'n isio nhw. Oherwydd bod y container wedi mynd am Africa. Dwi wedi holi y ferch sydd gynnon ni yn geirwan, dwi'n dal i gymeryd nhw, medda hi. Yr unig beth ydy, medda nhw'n hwyrach yn y
yn y flwyddyn mynd i ffwrdd na fysa nhw'n arferol tan fydden nhw wedi cael container arall yn llawn i fynd i Affrica. Ond, wch chi be, ma nhw'n bethau werth chweil. Y byddwch chi'n meddwl am yr enwgia bach, babis bach yma yn cael ei geni. Mae o rhywbeth i wneud chi bod dda'n licio o dilo segur chi. Da nhw newydd orffan wneud y popis i'r eglwys yn falu, babi coch i'r eglwys yn falu, mae'n mynd eith hynny. Dwi'n siŵr na nhw licio gwneud dim bach o wei eto. A chwarae teg yn dyn maen nhw wrthi'n gwneud y siwmperi bach yma. Dwi'n dy gobeithio hwnna dipyn go lew yn mynd i mewn. A'n soffa fi di hwnna hefyd, Jen. Gwneud ni ambell i lun o'r soffa. Wel, fi'n falch i ddweud chi mae Eileen wedi gallu ymuno gyda ni. Yeah. Eileen? Oh, lovely. Yeah. Do, pawb yn gwenu. Helo, Eileen? Ydy di dad fi, do? On mute, iawn. Iawn, croeso, Eileen. O, diolch yn fawr am eich help, Jane. Sorry. Ceisio fi trwy beth sgynnon ni fan hyn? Mae gynnon ni sgarf, ie? Iawn. Ia, dau sgarf. Sgarf ia wedi gweu ydy'r rhain. Hwn o wlan yn wreiddiol o Gymru. Mae'n sidanaidd ac yn gynnes iawn iawn. Ac hyn roeddwn ni eisiau efo sgarffiau oedd eu bod nhw yr un fath, yr un patrwm ar y tu flaen ac ar y tu chwith fel sgarf arferol yn te. Ac mae'r patrwm les yma yn iawn am hynny. A hwnnw, dwi wedi weu o hen o flan, peli bach ges i ar ôl fy mam, ac un lliw yn mynd drwyddo draw, ac wedi mi edrych drwy llyfr mawr gyda llawer iawn iawn o bwythau addurniadol ynddyn nhw, dim ond efallai 5% oedd yr un fath ar y ddwy ochr. Y prif pwyth na ydy pwyth mwsogol, sef dau bwyth o'r dde, pwyth o'r dde a pwyth o chwith, pwyth o'r dde, pwyth o chwith, a'r res nesaf yr un fath, ond fod pwyth o'r dde yn mynd lle roedd y pwyth o'r chwith o'r blaen, rhywbeth fel yna. A dwi wedi gwneud dwbl, hynny yw dau bwyth o'r dde, dau bwyth o'r chwith, a mae'n edrych dipyn bach fel basged wedi gweu fel hyn, a'r un fath ar bob ochr. Dyna'r sgarffiau sydd gennych chi yno. Ac wedyn, siaced fach babi, blwyddoedd neu blwydd a hanner, blwyddyn a hanner o hen gylchgrawn pais, sef patrwm gweu yn Gymraeg, achos ro'n i eisiau dysgu'r geiriau yr eirfa yn Gymraeg. Roedd dipyn bach yn llydan ar y diwedd, ond ro'n i yn falch iawn hefo'r llwyau a pob peth, a wedi deall pob dim. A dyna i gyd sydd gen i. Mae hwnna'n hyfryd, Eileen. Fi'n mor falch bod chi wedi gallu ymuno â ni. A fi na. Mae'n atgoffa fi o ddyddiau pais. Chi'n gwybod, ble oedd patrymau yn Gymraeg. A pryn gwelwn ni gopi gwau nawr, sydd yn Gymraeg, ynddo? Ia, wir. Diolch yn fawr iawn chi, Eileen. Croeso. I atgoffa sut dechreuon ni, oedd na fore coffi yn digwydd gyda ni, ac cyn bod y clwb gwau yn, ac oedd na siaradwyr newydd yna, 2 aelod o Ferched Gwawr, un o Don Sgyboriaid, Judy, a Mow o gangen Cwm Rhymni, a maen nhw'n dweud, a fes o ti edrych ni siarad yn wai, mae'n amlwg
beth am ddechrau clwb gwau a gawn ni ddysgu termau yn Gymraeg a pethau. So un o'r pethau cyntaf ni thon ni oedd trafod, chi'n modd, casto arno a perl a nid a sut ydych chi'n dechrau edeg, gwan, gwaith, chi'n gwybod? Ac fyna ddechreuodd hi. So mae rhaid i ni groesawu ein siaradwyr newydd, ac os fi nhw'n gymryd o gymorth i ni a gweud y gwir. Ond ar hyn o bryd mae gymryd o ddynion arall yn nhw ddim yn gallu fod gyda ni. Ar y llun fan hyn, mae yna waith, dwi'n mynd cofio pwy sydd wedi gwneud y gwau yna, ond mae e mor elegant ydw e. Gwau man yw e. Wedyn ni, dyma Jean o Gangen Aberystwyth, ond mae merch yn dysgu yn Ysgol Penrhyn Coch, a mae nath hi wau capiau'r wyau a dwffwch ar gwyneb y plant na'n gweud popeth. A wedyn ni Shirley, oedd Merched y Wawr, sawl cangen Merched y Wawr, yna ddyn coeden mewn eglwys, ac i gadw i thema Merched y Wawr, dyma cangen Bro Radur yn gwau clychau. I roi'r y goeden Nadolig 2021, siwr o fod, ie? So fel pawb fi'n credu wedi cael clychau yn Nadolig ni. Felly, o dychwedd yr 11 i 20, a ers hynny, ni'n cwrdd bob bore dy Mercher am 10 o'r gloch, heblaw am amser gwyliau ysgol. Fel yna welwch chi, dyma fel i ni, oedd hwnna yn ddiweddar iawn, fi'n credu. So chi'n bod, sy'n rhaid chi ddod bob wythnos, mae'n rhaid chi weld sut mae'n ffitio chi. Ysgrifenion. A wedyn nath Griw o'n i gwrdd yn yr Eisteddfod, a fyna ges i afel ar Delithaeth i Stoc Narfon. A dwi'n falch bod fi wedi a gweud y gwir. Ac oedd hi'n braf, o'ch chi methu credu bod y pobl yma, chi'n bod, maen nhw'n edrych yn wahanol iawn yn ei person, dyn nhw wyneb i wyneb, ond mae ddim braf iawn iawn. Reit, awn ni mewn nawr i'n grwpiau ni, oce? Mae nawr, gewn ni tua 10 munud, cwarter awr, gewch chi holi, pwy bynnag. Byddai'n symud un o'r 6 yna o gwmpas. So os byddwch rhywun yn gadael eich grŵp chi'n sydyn, dwi'n yn meddwl bod wedi cicio nhw allan, fi jyst wedi eisiau gwasanaeth nhw rhywle arall. Iawn. Bydd yna gwestiwn yn roto chi yn gofyn. Faint i ni? Ie, 36 erbyn hyn. So, os gewn ni 5 grŵp? Ie. Di pawb eisiau dat fideo, Jane? Ie, bydde hwnna'n syniad, ie. Oce. Oce. Ydy pawb yn cael y cwestiwn? Naddo. Na i ddechrau eto. Yn ôl fan hyn eto. O, come on. Click approve. Yna. Ydy pawb wedi cael y cwestiwn? Odi nawr. Helo, Gwyneth. Sut ydych chi, Eires? Beth sydd wedi digwydd o fi? Ie, i ni gyd yn mynd i grwpiau bach nawr. Dyna sy'n digwydd yn y breakout rooms. Sa wedi cael y cwestiwn. Chi wedi dod yn naturiol. Sut ydych chi'n cadw, Gwyneth? Rwy'n iawn, diolch, ie. Ydych chi'n hoffi gwau? Ydw, dwi ddim yn neud yn aml iawn. Wel, dwi'n anobeithiol. Rhodwch edau nodwydd i fi, dwi'n hapus i winio, dwi wrth y modd wneud pethau bach fel ni, ond dwy weill, a mae mwy o dwlted na sydd da fi o sgarf. Fi'n cofio yn rysgol, dechreuais i weir o sgarf, a wedyn sydd wedi'n rhywes, please gai fi'n ôl i iwso edau nydwyd, dwi ddim yn deall hyn o gwbl. A fel ni dwi wedi bod oddi arni Eires bach, sech fi'n crosia a gweu, ddim yn cytuno â fi. Na. Beth ych chi'n hoffi wneud, Gwyneth, pan ych chi wrthi yn gwau? Unrhyw beth i ddeud y gwir. Ar hyn o bryd, mae gen i siwmper ar ei hanner, bron o gorffen.
chymod, dwi jyst yn cymryd beth bynnag sydd yn dod ar fy nhraws. A wneud pethau ar gyfer chi'ch hunan, neu chi'n wneud pethau i bobl eraill fel arfer? O, mae tegwen yma. Siw di chi? Sy'n mai tegwen. Chi'n o'r Dwi wedi bod y dwy fach arall cyn hyn, felly dwi'n mynd ar grwydr fi'n credu o amgylch. Dwi newydd esbonio mae'n fi yw'r person gweitha i fod yn grŵp gwau. Sa'ch dechreuais i wau sgarff yn ysgol, a mwy o dwllen ni nag oedd o sgarff. Dwi'n berson edau a nodwydd, rhowch edau a nedwydd, nes neu sampl yn erbyn fyny gwych, ond dim gwau na sio. Na chi. Dwi fel arall, dwi'n licio gwnïo. Na, gych wir. Dim llawer, na. Mae rhaid i fi gweud, dwi heb gwau am blynydde maith. Ond nawr mae'r merch yn disgwyl babi, walle wna fi dechrau to. O, neis, ie. Ie. Bydai chi. Gwau, amser maith. Ond dwi'n dechrau yn y cyfnod clo. Reit, ie. Da iawn. Pan dwi'n mynd o'r grŵp, pan dwi'n dysgu gwau a dysgu yr iaith. Da iawn, da iawn. A chi wedi gwneud yn arbennig o dda, Felicity, arbennig o dda. Dwi'n arfer gwau ar y bus. Nawr iawn o bobl hŷn yn dod at fi yn dweud, be ydych chi'n neud? Mae gyrwr y bus yn dweud, da chi'n neud siwmper i fi? Yn rhan fwyaf o'r neinia ar y bus, bydden nhw yn dweud, dim ond ar gyfer y plant bach ydw i wedi gwau, ond rwan mae gen i grig cymala a fedra i ddim mynd. Ond llawer iawn o bobl sy'n cymdeithasu ac yn siarad efo fi, felly dwi'n licio hynny. Da iawn, da iawn. Ydy pawb yn gwau yna yn y grŵp? Neu wedi? Wel, fi wedi blynydde nôl, ond dim nawr. Wellten ni gwynio, ond meddwl dechrau, actually, ie. O, da iawn. Mae cystadleuaeth yn sioi lleol ni rhywbeth i gael ei wneud allan o pom-pom, so falle na fi dechrau gyda pom-poms. Teganau, ella? Teganau? Ie, teganau hefyd. Fi wedi gweld ar Pinterest bod chi gallu wneud fel wall hanging, bod chi gallu cael pisyn o pren a wedyn cael y pom-poms yn cwmpo lawr, so falle na fi trial hwnna. Fi'n gwybod dim gwau yw ond mae fe'n rhywbeth mas o glan yn dweud. Ie, yn wir. Fe fi sy'n gwau ar gyfer neiaint a nithoedd. Erbyn hyn, maen nhw gyd wedi tyfu. A dwi ddim wedi gwau, fi wedi mynd at wynio. Ond dros y clo, fi sy'n trio wneud par o sanau. Dwi ddim wedi cael llawer o lywyrch arnyn nhw. Dwi'n dal i fod yr un cyntaf ar y ribyn. Fi wedi datod a datod a datod, ond mi byddwn nhw'n ddwrnod yn gwisgo sanau y glan. O, da iawn, da iawn. Wel, mae par o sanau wedi gweu yn gystadleuaeth yn sioe Llanelwedd 2024. Felly na sialens be Anna. I dy gwisgo nhw te, nes bod 2024. Eileen wedi gwau sanau. Ti, Eileen? Ti wedi gwau hosanau? Eileen, ydych chi wedi gwau hosanau? Dwi'n gwau hosanau yn aml iawn. Dwi wedi i wneud ar gyfer gwely yn yr hen ogledd yma, mae'n mynd yn oer yn y gaeaf. Felly, oeddech chi defnyddio tair gweill? Tair gweill i wneud hosan, i fe? Peder. Peder gweill? Reit. Ie.
Na'r un peth cyntaf gaethon ni wneud yn ysgol uwchradd, oedd gwau par o sanau. Ond os o'n i'n gallu wneud e yn 11, pam rwy ddim yn gallu wneud e nawr? Dwi erioed i trio neu sana. Dwi'n hoffi gwaed, dwi'n gwaed bod ni'n neud. Be chi'n hoffi gweud fwyaf, Elizabeth? Dwi'n neud siwmper i mi fy hun o falle. Warid. Dwi wedi gwneud pyn o blancedi cartrefi lleol a bethau fel yna. O gyna ni grŵp yn y capal ers talwm, cyn y Covid yma. Ac oedden ni'n gweud lot amser hynny. Chyma blancedi neu. Dwi'n cofio ni'n gwneud, be oedden nhw'n galw nhw? Dear. Chyma mae bobl sy'n yn dda licio chwarae efo pethau. Twiddle muffs. Na fo hynna, neithon ni hynna. Neithon ni lot o hynna. Do. So mae'n ddiddorol. Dwi'n just yn gwau sgwr. Ond rwy'n dechrau yn y cornel. Well da fi i gwneud hwn, i gael y maint. Da iawn. Na syniad, ynddo? Mae'n ochr yn wahanol, acos... Neis. Neis iawn. Ond dwi'n gwneud rhywbeth syml. Dwi ddim yn gallu gwaith rhywbeth fancy. Ydych chi gyd yn gwau a gwylio teledu yr un amser? Na. Dwi yn. Nes talwm. Dwi yn. Ryan. Dim bellach. Be amdano chi? Dwi yn, ynddo. Ydych chi? Ond unwaith ydych chi wedi dod i fewn i patrwm, yn o'r reit, ydych chi'n gofio fo wedyn, rwy'n si. Wel, dwi'n edrych chi gyd. Ie, ydych chi'n gwnio, dwi ddim yn gwnio dim byd. Dwi'n defnyddio gwaill pren, achos mae gen i ychydig hefyd o arthritis yn ddwylo. A mae'n llawer iawn o help. Ydy dwi'n siŵr. Dim o'r oer, ia? Pardon? Dim o'r oer. Ie, da chi, ddim o'r oer. Wel. Mae'n bambŵ. I gael gwau bambŵ hefyd. Ie, bambŵ sydd da fi. Ie. Diddorol. Fi ar... A dwi'n meddwl bod yr gwaith sydd wedi digwydd ar grŵp hyn wedi bod mor ddiddorol i weld o addurno ffenestri ar gyfer dydd Gweld Dewi i'r caffie bach Mr Eyre. Mae gymaint o brosiectau wedi bod ac wrth gwrs y blodau gobeith sydd wedi bod yn anghytuniol pan o'n nhw'n cyrraedd yn y swyddfa. O'n i jyst yn methu coelio faint o panol batrymau o'r. Chymod, chi'n meddwl am flodyn, chi'n meddwl bod bob un yn dod mewn yn edrych rhywun peth, ond gallen ni beth wedi amgyffred. Mae'n siŵr o fod canodd o wahanol batrymau wedi cael ei defnyddio. Ddiddorol iawn. Ond un o'r pethau sydd wedi cael ei weid hyn o bod dim lot o batrymau Cymraeg ar gael. Nawr yn cylchgronau'r wawr yn y 60au, 70au a dechrau'r 80au, mae yna lot fawr o batrymau yn y Gymraeg. Felly falle bod hi'n werth i ni wneud copïau o'r rheini ar rhannu gyda'r grŵp. Syniad da. Mae'r holl rai, digwydd bod wedi bod yn trwyddo rhai o'r hen gylchgronau, heddi'n tryl chwilio manylion am rhai cynghennau ac yn y blaen. Felly mae hwnna'n rhywbeth syml iawn gallen ni wneud. Bydd pobl yn gallu mwynhau'r hyn sy'n na. Ac yn yr cylchgronau'r adeg na, oedd dynion yn modelu'r dillad yn ni. Felly yn amlwg oedd y menwed yn licio gweir rhyw y fair ail jwmper a rhyw sgan o'r grant. A dynion oedd yn modelu yn y cylchgrawn. Nes i banner Dewi Sant am... Do wir, chi wedi gwneud y banner gyfan i fod drai goch a chwbl, Felicity? Na. Di a melyn. Yr un traddodiadol. Allan o'r pedair... Wel, dim sgwar. Hirsgwar, ie. Oblong yn dweud hirsgwar. Crwys. O, da iawn.
Oes rhywun arall wedi gweud gwisg nofio fel oedd Gladys yn sôn? Doniol. Fi nes i bikini Nelin ers talwm. Do wir, Eileen? Ia. Nawr te, i ni fod clicio nawr y leave breakout room yn credu, a wedyn byddwn ni gyd yn mynd nôl da'n gilydd i'r brif sgrin. Right. O, dan, mae'n deud. Leave breakout, just clicio arno fe. Croeso nôl. Ni wedi colli lot, ni? Na, maen nhw'n dod. O'n i'n dechrau meddwl bod ti wedi colli lot hwnna. Na, maen nhw'n dod nôl. Mae pobl yn gorffod yn ôl. Unwaith dwi'n cael nhw'n awr. Roedd drws yma rhaid nhw'n ddychwelu. Ond mae ddrwg da fi, nath rhai adael, ac oedd un grŵp, dim ond 2 berson da fi na. So goffes i symud. A ni'n mysio chi jyst doi yn siarad o'ch gilydd. Rwy'n arall nid i colli rhai, do? Do, chi wedi colli rhai, do? Na, mae rhai yn nhw'n sgwrsio, chi'n deall. Ac amser chi'n dechrau sgwrsio, yng nghanol sgwrs, mae'n anodd ddod nôl. Ti'n gweud, Jen? Wyt ti'n gweud dipyn dy hun? Fi wedi ail ddechrau, ond nes i ddechrau Gwau 20 mlynedd yn ôl. Nes i ddysgu hynna. A nes i wau cardigan ddi. Peidiwch byth a dechrau yn rhywbeth gyda di. A na, fi wedi, oedd gyda'i wlan a... Nes i gwau am ystod plant o'n fach, a nes i adael ei wedyn, fel haf a gweud y gwir, agos gwaith a teulu. A wedyn, wedi dod nôl i fe, a mae'r grŵp Gwau yma wedi annog lot o'n i'n credu, neu pethau gwahanol a rhoi herring gilydd a gweud y gwir. Os rhywun eisiau dweud rhywbeth nôl o'r grwpiau? Wel, mae'n ddiddorol iawn, achos oedd y grŵp, yr ail grŵp, ges i mewn 2 grŵp, oedd yr ail... Do, sy'n wedi sitio gwmpas. Oedd yr ail grŵp yn sôn bod 1 neu 2 ohonyn nhw'n llwyddo i wau sane. O'n i'n gweud, un o'r cystadlaethau sy'n mynd i fod yn sioe Llanelwedd yn 2024 yn yr rhan gored yw paro sane, felly challenge felly bawb yn y grŵp sy'n medru o creu paro sane erbyn 2024. Dwi'n gweld Jill yn ysgwyd i ffen yn bach. Na, mae Jill wedi addo i ni hyn o'n barod. Dewn ni ddim gweithio pawb yn genedlaethol, ond ni'n gadw fe. Os rhywun arall eisiau gweud rhywbeth? Oes, dwi eisiau dweud diolch yn fawr iawn i chi, Jen. Dwi wedi gwerthfawrogi beth ydych chi wedi bod yn gwneud ar borad y merchar. O'n i'n dweud wrth y genod yn y stafell rwan. Gair Saesneg, mae bod yn lifeline i fi ac i rai eraill dwi'n siŵr sydd ddim yn gallu mynd allan. Jyst diolch yn fawr iawn i chi, mae wedi bod yn help garw i mi. Ddim yn mynd allan a ddim yn gweld pobl. Mae cael rhyw sgwrs ar forad y merchar am awr yn gwneud lot o wahaniaeth. Diolch i chi, Jen. Diolch yn fawr iawn i chi, mae Ger y Cred. Mae wedi bod yn fraint i fod gyda chi. Os da i'n gwneud cwarter cymaint yma Gladys yn gwneud, byddai'n gwneud. Mae ymroddiad i grefftiau yn Sir Fôn ac i Gymru gyffan yn anhygoel. Mae'n dyled ni, dwi'n teimlo yn fawr iawn i. Odi, a dwi'n mawr obeithio hyn o Jane. Bydd pobl wedi mwynhau'r noson, wedi ymlacio'n llwyr a gweld yr crefftau sydd wedi cael ei wneud, a falle bydd fwy ag awydd i ymuno wedyn gyda'r grŵp ar gored i merched. Sach yn amlwg mae'r gwaith mae'r grŵp wedi cyflawni yn anghrediniol mewn ffordd. Yr holl brosiectau elusennol sydd wedi digwydd, fydden nhw ddim wedi digwydd, mae'n debyg, neu fydde dim cymaint wedi gallu cymryd rhan yn ddyn nhw heb y grŵp yma. A dwi'n ddyledus iawn i bob un ohonoch chi sydd wedi creu'r blodau gobeith, wedi bod yn rhan o ddathliadau dydd Gweld Dewi, yr holl waith elusennol, a dwi'n gobeithio gallai helpu chi'n bellach o'n i'n sôn wrth y grŵp, yn y cylchgronau cynnar y wawr, mae yna nifer fawr o batrymau trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, dwi'n mynd i wneud prosiect bach yn ystod o'r wythnosau nesaf yma, yn llungopio neu copio yr patrymau a rhannu nhw gyda ti, bod ti'n gallu rhannu nhw gyda'r grŵp os ydy hynny'n iawn, Jen. Yn enwedig yn y 60au, 70au, mae lot fawr o patrymau yn Gymraeg. A licsen ni hefyd, os wyt ti'n hapus, Jane, jyst i ddiolch yn arbennig i Haf, Delys, Rhianwen, Gladys, Shirley ac Eileen am rannu gwaith a'i doniau heno. A diolch yn fawr iawn i ti am yr holl waith o gyd gordio'r grŵp yn wythnosol.
Oedd, gael jyst dweud un peth, oedd un yn y grŵp ni gynnau'n sôn bod e'n braf gallu cael y patrwm y clustogen, oedden ni fel bod nhw'n sefyll allan wir fel eitem yn dydyn, y clustogen, maen nhw'n hard iawn, a dwi'n gwybod pwy oedd yn gyfrifol am... Ond nhw'n drawiadol iawn, y clustogen. Ac os y peth yw, ni yn rhannu'n patrymau, ond dyn nhw ddim yn Gymraeg, so i ni'n neud e fel cyfeillgarwch, dwi ddim yn licio oherwydd bod dim copia, ond dwi'n siŵr sech chi'n e-bostio fi, dwi'n siŵr lle ni gael caniatad rhywun i rannu nhw gyda chi. Ond diolch yn fawr iawn i bawb a gweud y gwir. Mae wedi bod yn fwynhad i fi'n bersonol, ac i ddysgu gymaint chi'n gwybod, o bobl sydd yn gwybod lot mwy na dwi. Ac mae'n uno Cymru. Ydych chi ddim yn credu fe, sgwrs gyntaf bob tro, yw sut mae tywydd yn weddill Cymru. Ac ni'n cael a wedyn ni wedi cofio Bont y Porth yn cael, chydig mistoedd yn ôl. O'n i'n methu credu fe. Ti'n gwybod, so allwch chi ddychmygu, a wedyn ni'n mynd i edrych ar bethau sydd gystadlu yn y sioe ac yn y ffair ei a pethau, a rannu hwnna da'n gilydd hefyd. So os mae yna bobl fyna sydd wedi sgwrsio yma, mae'n gred i gael trafod syniadau dwi'n credu, ac amser mae pobl yn uno, chi'n gallu trafod syniadau. A diolch yn fawr iawn i chi gyd am cefnogaeth heno, diolch i Tegwen. Ydy Jill moyn gyhoeddi'r byd, beth yw ei her hi? Beth yw her hi? Gweu blanced a cafodigan ar gyfer yr wyres fach newydd cynta bydd yn cyrraedd yn mis Mai. Ond dwi wedi mwynhau'n ffwrdd iawn heno. Mae ddeiwch i fi, o'n i'n edrych ar un unan yn o'n i'n edrych fel hamster. A wedyn o'n i'n meddwl wedi symud, ond fel chi'n gweld, dwi bach yn weithredig, ond wedi bod yn lyflu ymuno heno. A fel o'n i'n gweud, mae'r gweu a'r closio yma. Dysges i'n ysgol gynradd da thrawes gynradd ni, a mae'n rhywbeth dwi'n rili gwerthfawrogi nawr. A edrych mlaen i eclo mwy o wei a pafach o nerfs nôl yn y busau yma. Felly, nes i weld chi gyd. A ymddiheuriadau unrhyw un sy'n disgwyl gweld fi mis ma, dwi'n ofni bod rhaid i fi dolio. Dwi wedi mynd off gwaith yn sal heddi nawr, a dwi'n meddwl, reit, mae'n amser i fi i ddechrau gofalu bach mwy ar ôl i'n unan falle. Felly dwi'n ymddiheurio byddai out of action mis ma falle, ond os lai ymuno am bethau fel un, wel mae'n dda o beth. Felly nes i weld chi gyd, a drwch yr o'r dren, mae'n anosaeth wych. A licen i gael patrwn y bedding costiwm. Gladys, mae'n archeb i'ch bedding costiwm patrwn. Enjoyes i hanes o bedding costiwm yn fawr iawn. Dwi'n cofio mam yn gweithio. Dwi wedi gynnig o i ni'n parfaint, a nhw'n isio fod yw. A mi meddwl bod ni'n fentrus iawn chwaith yn gwisgo fe, ond na ni. A diolch i chi gyd. Yna ho, yna i'r bedding costiwm. Na ni de, gwyl haf mis Mai blwyddyn nesau, ni'n mynd i gael sioe ffasiynau bedding costiwms. Ei, diolch yn fawr pob un. A cyn bod chi gyd yn diflannu, gael diolch i ti Jill hefyd fyna, cofiwch ar yr ail o fawrth, mae gyda ni hanes nain a wires yn digwydd yn y pnawn am 2 o'r gloch, a wedyn ar ddiwrnod rhyngwladol y Merched, mae gyda ni 2 sesiwn yn nos Jane. A fi'n cofio faint o gloch. Ife 5 a 7 neu 6? 5 a 7 o gloch. 5 a 7 mae Rhianwen Roberts, dim Rhianwen Hughes Roberts, Rhianwen arall. Yn sôn am un gwaith ar y dramor, a wedyn ni mae gynnon ni mam a merch am 7 o gloch, Tasha a'n ham Maynard Pierce Jones. Hodys iawn i gael y bobl yma. Diolch yn fawr iawn am droi mewn at hynny. Os chi eisiau wybodaeth, cysylltwch â fi neu'r swyddfa yn Aberystwyth. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr i chi. Hwyl. Dyna.